Hello, nyob zoo rov qab tau los sib ntsib dua lawm thiab. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab los tham rau peb los yog tias qhia peb paub cov khoom mus txuas ntxiv hais txog kas pawj has lais daib nyob rau hauv Facebook yom. Hnub ib peb twb tau saib los txog khab tos thib ib lawm uas yog cov paub cov khoom mus xuas tuas ntawm peb mus rau hauv. Yog li ntawd los tau phaj thib ob ntawm no los yog yom uas yog peb yuav koj cov khoom mus phas xis na. Yog li ntawd nej los saib txuas ntxiv tau. Ok, ces los txog khab tos tau pais no no ces yog kas link rau peb tus npas xis. Ces ntawm no nws muaj ob qho rau peb lwaj xwb na, ib qho ces link rau peb tus npas xis, ho qhov thib ob ces yog link rau PayPal. Yog tias leej twg ho muaj npas xis PayPal no xav mas link tau haj yam yooj yim yom, tiam sis kuv ntseeg tau lawm tias nyob rau peb teb chaws Nplog no ces tsis tau muaj PayPal ces peb yuav link rau tus npas xis thab na khas xwb. Kuv tsis paub tias lwm thab na khas saib puas tau yom, tab sis thab na khas kas khab tas pab thej Laus ces tsis tau. Ok, ces thaum nws los rau nab no lawm, thaum peb lwaj thab na khas lawm ces nws yuav los rau nab ntawm no uas yog peb yuav paub cov khoom mus thab na khas rau. Ces qhov thawj saum no ces peb lwaj pem pab thej Laus yom. Thav los sab hauv no ces xwb cov khoom npas xis ces rau nej lub npe raws li hauv thab na khas lawm. Ntawm SWIFT code ntawm no ces yog uas tus SWIFT code ntawm nej lub thab na khas na, xws li ntawm qhov kuv rau ntawm no ces yog khoom kas khab os, BCE hauv na. Thav los sab hauv no ces yog nej tus lej npas xis ces muab rau sab hauv no. Lam txog ntawd ces tiv mus rau qhov, mus rau tus lub xos liab liab hauv kawg qhov lawv sau tias link vib thi kas hab ngawm ces mus khi qhov ntawd uas nws yuav mus rau khab tos pais. Ok, thaum peb paub cov khoom mus npas xis thab na khas ntawm peb rau tag lawm ces nws yuav los rau khab tos kas phawm khoom mus los yog tias koj phas xis rau yom. Yog li ntawd khab tos no khon khab tseem ceeb yom, yog tias nej tsis kheev paub los dua li no ces nej ua nws yuav muaj qhov xav xum me ntsis. Yog li ntawd nej phaj nyam saib kuv ua li pab raws li kuv es nws thiaj li yuav phas no. Thiab qhov tseem ceeb ntxiv khab tos no ces nws yuav pem phas xas Askiv lawm xwb, yog li ntawd nws kuj yuav pem nyuaj me ntsis. Yog li khik mus rau qhov kuv mais liab liab ntawm no uas lawv sau tias phawm khoom mus phas xis ntawm no. Thaum nej khik ntawd lawm ces nws yuav los rau nab ntawm no yog uas yog Facebook lawv rov qab noog peb dua lawm hais tias seb peb yuav siv tus Facebook twg tiag ntawm kas koj khoom mus phas xis yom, ces nej siv nej tus Facebook uas nej yuav mus koj khoom mus phas xis ntawd na. Thiab rov qab log in dua ib zaug ntxiv. Thaum los txog rau nab no lawm ces peb yuav paub cov khoom mus phas xis rau na uas yog take information. Kuv yuav mais ntawm no na, qhov thib ib ntawm no ces peb twb lwaj ua ntej lawm ces nws yuav lwaj nws a ta no mas lawm thiab. Yog li ntawd qhov thib ib ntawm no peb yuav lwaj tsis tau lawm ces peb yuav los lwaj rau qhov thib ob ntawm no. Qhov ntawm no noog tias peb puas yog neeg xa lab Amelikas yom, qhov mais pab mas li ntawd ces peb tias peb tsis yog ces peb lwaj no. Thaum peb khik lwaj no tag lawm ces nws yuav tawm ib qho los ntxiv sab hauv no. Ces qhov ntawm no yog qhov kuv sau tus lej plaub na, ces lawv yuav noog lawm tias qhov peb ua ntawm no nej yuav ua txhawb rau lwm tus los yog tias ua rau peb, ces peb yuav lwaj no tib yam nkaus li vim tias yog peb ua rau peb tsis ua rau lwm tus yom. Thaum peb khik qhov no ntawm no tag lawm ces peb mus rau khab tos next li thiab yom, khik next tau pais lawm. Ok, thaum nws deej los rau nab no lawm ces nyob rau qhov thib ib ces nws los tawm peb lub npe a ta no mas rau lawm ces qhov no kuj khwm seb peb lub npe puas thwb lawm xwb. Yog thwb lawm ces peb mus lwaj qhov thib ob uas yog lwaj pem pab thej Laus. Ho txog ntawm qhov thib peb ntawm no ces peb rau peb tus lej npas pab cam tuas rau yom, los yog hais tias passport. Dhau li ntawd ces mus rau khab tos tau pais uas yog kod lej plaub. Ok, thaum peb kod next lawm ces nws yuav deej los rau nab co ntawm no ces nws yuav txij qhov lej ib mus txog lej rau ntawm no ces nws yuav muaj peb cov khoom mus tag lawm. Ces saib seb puas thwb lawm xwb, yog tias tsis thwb peb xav mas kod back mus kev khais dua, ho yog tias thwb tag lawm ces peb xav mas kod next tau pais lawm xwb. Thaum peb kod next lawm ces nws rov qab khwb los zoo li no uas yog rov qab tawm peb cov thij yus khoom mus xuas tuas ntawm peb dua ib zaug ntxiv. Yog tias thwb lawm ces peb xav mas kod next tau pais. Thaum nws next los rau nab no lawm ces peb yuav pom qhov ntawm no ces peb mus kod rau qhov uas hais tias 0% ntawm no vim tias peb tsis yog neeg xa lab Amelikas thiab peb tsis tau xiam phas xis ces peb kod next tau. Yog li ntawd los txog khab tos no ces yog khab tos xub thaib lawm na uas lawv yuav noog hais tias peb puas nyob hab li khob kam lus es peb tau paub mus ntawd ces tam sim no peb khik lwaj qhov tias nyob hab thiab dhau li ntawd peb rov qab los paub peb lub npe dua ib zaug ntxiv ces paub kom thwb thwj li ib yam qhov pas tab peb rau ua ntej ntawd, yog li ntawd nws thiaj li yuav phas na. Thaum peb kod next ib ncav tag lawm ces nws los rau khab tos xub thaib kiag lawm uas nws yuav tawm tag nrho peb cov khoom mus phas xis nyob rau hauv no uas lawv yuav hais kom peb saib lawm lawv iab dua ib zaug ntxiv. Thaum peb yws ncav los yog thwb toob lawm tiag tiag no ces peb xav mas kod submit los yog tias yws ncav nyob rau ntawm no. Ces ntawm no yog khab tos kawg nkaus uas xam lej ntawm kas tab kha los yog tias koj khoom mus phas xis nyob rau hauv Facebook lawm. Ok, thaum nej kod li ntawd tag lawm nws rov qab deej los rau nab ntawm no uas nej yuav pom nws muaj ob qho nyob rau ntawm no. Ib qho ces lais daib nyob rau ntawm yus, ho ob ces yog daus saib yus ho tau npaum li cas yom. Ces ntawm no nej kuj xam lej kas pawj has lais daib nyob rau hauv Facebook lawm. Tau pais ces nej yuav ua video yog ua dab tsi phwj kom tib neeg xom cai rau nej cov video ntawd lawv xoo daus rau nej los yog tias nej yuav muaj lais hab dab tsi los ntawm Facebook lawm xwb.